Bakal dateng. Oh begitu. Oh. Iya Ya. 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 Lu Minta pertolongan. Lu ikutin. Sini. Gue gideng. Gue gideng. Kowe deke. Gue dege. Gue tingginya sedang. Gue tingginya sedang. Kok gue pendek ya? Gue pendek. Lu ikutin aja pokoknya ntar dateng. Gue raja nih. Gini. Aduh, begitu nih, mahal belinya nih. Berapa? Tuker sama mak saya. Hah? Mak lu panci? Tukarin TV begitu. Lu siapa sih? Saya. Hah? Arjuna. Arjuna yang wayang-wayang itu? Lah iya. Arjuna mah tinggi, keren. Ini? Lu bukan Arjuna. Tapi? Kattenbak. Arjuna kecilnya kayak begini. Hah? Arjuna kecilnya kayak begini. Enggak, Arjuna kecilnya. Aku tahu nih. Arjuna kecilnya ganteng. Oh, ganteng kayak gimana ya? Ini ganteng. Ganteng dari mana lu? Ini? Ngacak di bubur lu. Ngaco aja. Bubur mah genye. Iya. Mana mau dikaca? Orang kalau jadi Enggak. Arjuna modelnya lain. Lain bagaimana? Kumis lu kayak Konde Waljina. Ini namanya kumis knockdown. Knockdown apa? Tuh, bisa dilepas. Oh. Gue juga sebetulnya bisa dilepas. Coba. Kan lemnya asli. Dapat job apaan? Gue dapet job buat nyelamatin Dewi Rada, Rada-Rada PA. Dewi Buat Rada. nyelamatin Dewi Rada. Rada, karena Dewi Rada itu mau dijodohin sama ayahnya dengan pangeran lain. Gimana kira-kira tuh? Oh gampang. Sekarang Dewi. begini, saya mau tanya uang yang dikasih dari Prabu Krishna. Krishna, nih kita bagi-bagi. Bagi-bagi dulu. Nang, gue satu, lo. Oke. Ya? Oke. Lo dua, kan? Iya, bener. Dua. Nah. Tiga. Tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Empat. Empat. Satu, dua, tiga, empat. Ya. Lima. Lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Itu namanya adil dan makmur. Jangan dimasukin ya. Ah. Jangan masukin. Ini jangan mentang-mentang saya kecil sih. Lecehin gimana? Udah cakep pembagian begitu. Lima ya bener, 5 lembar segini itu berapa tumpuk? Tuh, 2, 3, 4, 5. 5. Tuh, 2, 3, 4, 5. Tuh, 2, 3, 4, 5. Kagak lebih. 3 kali lipat ini. Oh, 3 kali lipat? Iya, jadinya. Deh, gini aja deh. Mana? 2, 3, 4, 5. Buat lo. Ya. 3, 4, 5. Gue nih. Ya. Tuh, 2, 3, 4, 5 tuh. Ya. Lu 10, gue 10. Sini gue pegangin. Iya. Anak kecil kalau megang duit tadi minta orang. Gue pegangin duit lu. Ntar gampang. Pokoknya lu tugas kerja sama gue aja deh. Ya? Kan Ah. Ogut bos. Bos. Lu bos? Bos. Ya gue ngikut lu. Kita mesti nemuin Dewi Rada. Oh soal Dewi Rada itu soal gampang. Kita mesti nyamar jadi dayang. Kita harus punya strategi. Iya, strategi. Iya. Kita harus punya. Nganga. Huruf nyangkut di lak-lakan. Strategi. Kita harus punya strategi Nah. bagaimana kita bisa masuk ke tempat kerajaan itu. Sekarang gue harus baca mantra. Biar supaya? Supaya yang nolong kita bakal datang. Oh begitu. Oh. Iya, Ya? ya, ya. Minta pertolongan. Lu ikutin. Sini. Gue gideng. Gue gideng. Kowe deke. Gue dege. Gue tingginya sedang. Gue tingginya sedang. Kok gue pendek ya? Gue pendek. Lu ikutin aja pokoknya ntar dateng. Gue raja nih, gue bos. Hah? Sudah ada yang datang bau-baunya. Biasanya dia datang dari sini. Tatonya? Kita cari aja dulu. Ini. Ada apa gerangan kalian manggil Ibu Puri? Hah? Bener, kalian bisa lihat saya nggak sih? Kalian bisa lihat saya nggak sih? Ada suara. Bisa, kita kan orang sakti. Coba, coba. Hai. Kamu siapa? Saya Ibu Peri. Belum gua apa-apain udah kali. Itu yang ada siapa? Peri, Peri. Ada apa ya gerangan tadi saya dengar-dengar ada yang manggil-manggil saya? Begini Ibu Peri. Kenapa? Saya mau nyelamatin Dewi Rada. Ya, Cuma di sana kan banyak prajurit. Benar. Jadi saya mesti menyamar jadi perempuan. Terus jelmain saya supaya jadi perempuan. Ajarin. Ajarin. Juga. Gimana caranya? Ada mantranya apa enggak? Coba ya saya cobain beberapa mantra dulu buat kalian Iya ya. Bu Boleh, Peri. boleh, boleh. Harusnya sekali mantra ini kalian udah harus bisa langsung bisa jadi perempuan. Begitu. Iya. Mantra ya? Tangannya ke atas apa Coba kalian di sini. Coba kalian di sini. Coba saya baca-baca dulu ya. Ini. Bibirnya kayak ayam yang ditiup. Mot, Iya. mot, mot. Jadi perempuan. Jadi apa? Kita sekarang udah jadi perempuan. Coba ke sini maju. Udah kayak perempuan belum? Coba maju lagi ke sana. Coba contoh. Mundur, mundur. Mundur lagi ke sana. Ih, kok nggak bisa-bisa sih? Ini mantranya udah yang paling ampuh loh. Kok nggak mempan ke kalian ya? Itu bisa udah belum? Kalian pasti di dalam banyak jinnya deh. Iya, kok mantra saya nggak masuk-masuk. Ah, bete, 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 bete. Aku mau pulang aja. Capek, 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 capek. Kekecilan apa palanya sih kegedean ya? Dewi Badra. Arjuna! Kamu ada perlu sama Arjuna? Yang sini. Arjuna. Ayang. Ini adalah bojoku. Yang Gue ya belum pagi ya banyak. Jangan kita romantis. Ya romantis yang geprak. Aku mau minta duit, aku lagi mau belanja online. Lihat nih sayang tuh. Ya Allah. Gimana gue bisa lihat? Lihat nih, tuh. Aku mau belanja, pokoknya kalau kamu nggak kasih duit, aku bakalan lockdown. Tahu kan? Jangan, jangan. Lock artinya dikunci, down artinya bagian bawah. Jadi bagian bawah aku bakal aku kunci kalau kamu nggak ngasih duit. Waduh, meriang bisa. Lu sih biar aja dikunci, dikunci bagaimana juga lu bakal lolos. Hah? Kamu mau belanja? Iya, cepetan minta duit. Sini, duit yang tadi. Kasih. Kok tembus kantongnya dalam banget. Bus. Lihat, lihat. Sayang, itu di dalamnya ada Angry Bird. Kan. Nih. Lu gimana kurang baik sama lu. Apa-apaan ini mah kurang dong segini sayang. Kurang. Kurang, kurang, kurang. Ini Aduh. buat beli lipstick atasnya doang. Masa bibir bawah nggak pakai? Masa kayak TV hitam putih? Iya. Lipstick atasnya aja, bawahnya pakai. Ini kan sejuta, harga lipstick aku 2 juta. Berarti kalau sejuta yang atasnya doang, yang bawahnya masa nggak pakai lipstick kan jelek. Duitnya udah nggak ada lagi. Ah, udah nih. Nggak ada, Itu yang tadi. nggak ada. Udah buat bayar bemo. Nggak ada sayang. Habis. Jangan pelit dong sayang. Habis. Diirit-irit aja deh. Nggak bisa ah diirit-irit. Udah situ. Ini kamu aja nih aku jual deh sini buat beli ini nanti. Jangan. Aku kan bos di sini masa aku kagak ada wibawanya dong. Rompinya jual mahal. Iya, Mahal rompi nih. kamu aja sini cepetan. Udah kasih. Terus aku gimana belanjanya? Masa aku pakai bedak karambol? Di Bang Opi nggak ada sifat, aduh dipegang-pegang. Tapi itu Ini blush on. kerajaan. Sayang buat beli maskaranya nggak ada. Topi deh, Mahkota lu topi, kasih, topi. Mahkota lu kasih. Iya mahkota. Buat beli maskara. Maskara. Bos, bos. Ini good bos. Kain nih kain. Eyeliner belum. Iya kain. Eyeliner sayang. Eyeliner. Eyeliner. Apaan sih lu? Apaan sih lu? Tangan jangan begini. Mama. Aku.